Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tini hwnkha hwnkhe ang Gandatwisa ni fishery o thangwi tongo, nai tongwi di ani vlog no chaya kwrwi. Thangwi tongo, nai tongwi di Gandatwisa ni fishery o holi thwnglainani eko dol rok bai baksa naibai di. Oro teibo dol malainai fishery o thangwi tabuk hwnkhe khe aswk borok bangya ta dol. Oro hwnkhe khe teibo bango. Thangwi tongo. Kolom sukha lama himtwi himtwi, lama bo hakchal hinkhe ba kolom sukha ta lama himtwi himtwi pura marong sukha. Happy Holi. Tabuk phano soya kho chwng fishery o. Lama aswk khe hakchal, aswk khe hakchal, pura himte himte kolom sukha. Okay guys, fishery o thangwi malai sinai. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Guys, finally fishery o sokphaikha, naibai di. Fishery o sokphaima se ani mwkhang nai de. Bur hai wngwi paijak, sokphaima se ano rong luprui rikha hinkhe ba ani mwkhango paisukha. Ani mwkhang nai de kisa tamo jani hai wngjak, borokno bo sorliya. Naigadi dol rok borok bangmani. Oyang oyang teibo bango. Eko naibaidi mwkhang mwkhang naigadi bur hai wngwi paijak borokni mwkhang. Ani mwkhang se naigadi dol rok kisa je bur hai wngwi paijak. Mar kheno ani naiwi se kirijai tongkha ang. Ani mwkhangno dol rok bai phulwi rijagwi. Bukhuk bisingo se rong hapjani. Rong mang rong wngwi paijak mwkhang mwkhang. Sitramani naidi ano kisa. Borok hinkhe Notun Bazar ni sini Gandatwisa o phaimani mar kheno ang borokno. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Rong hotri rosokha. O camera man ano kaham khe se camera chakliya. Ani mwkhang naigadi sitramani. Eko omo hinkhe Roisabari ni ta chwng sinilaimani chwrai se bo. Ano dara ringo mwkhang rong hotri rosokha bono bo. Eko kharwi thangkha ani mwnaino rong hutrui rinani. Kharwi thangwi tongkha, naibaidi. Mar kheno tongthoksukkha tini. Happy Holi all guys. Mwkhang naidi tamo wngkha bini. Tabuk hinkhe chwng o buphang tola o thangwi tongo, oro toi song tongo hinkhe ba borok bai baksa photo bujaknai thangwi tongo. Nai tongbai di ani vlog no chaya kwrwi. Naitong Boy Official Vlog. Ani mwkhang naigadi kisa sitramani. Oma borok bangmani tini, tamoswk borok bang khaino. Mar kheno tongthoksukkha tini. Ani mwkhang mukhung dress dress all ses wngwi paikha. Guys, tabuk hinkhe finally nogo thangsinai. Dress dress mwkhang mukhung khampurwi paisukha, khampur hai khe. Mwkhang naigadi pura kobor hai wngjak. Ani mwkhang kobor hai wngjak, borokno se sorliya. Ani. Koborno solsukha ang tini. Guys, ani vlog no orono pairi sinai, mar kheno kolom sukha. Tei je ani channel no subscribe khaijak, subscribe khai rwdi, like khaidi, comment khaidi, share khaidi. Tei kwtal vlog ba hajar vlog nainai omono comment khai sadi ano. Ang norokni bagwi twi phai tongo vlog. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।